السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الزمان وفضل بعضه على بعض، فخص بعض الشهور والأيام. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Sining tomatoa malebbikku, enrengnge silessureng sellekku engkae hadere. Alhamdulillah, iye wennie engka mopi naleng awatangeng adisingeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga engka mopi sifulung fannennungengngi sempajatta lokko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mammagi-magi iyana tanra asukkuruketta lokko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawa enrengnge mappassalama masse lekiringeng lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Sining tomatoa malebbikku enrengnge silessureng sellekku engkae hadere. Alhamdulillah, narekko witai tanggala Hijriyae makkekkue, khususnya malam ini, engkaki muttama ri tanggala 22. Ada yang mengatakan 21 Muharram. Akkattana tamamopi uleng Muharram. Maegani ustaz sebelumta, okko masigitta, bahas fekkogiro padecengi iyaregga tingkatkangngi amala-amala'ta, apalagi narekko muttamakki uleng-uleng malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nafancaji wettue, termasuk onroangengnge, sininna makanja. Degaga maja. Karena Allah Maha Baik. Cuma engkami napakalebbi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misalnya, bulan Ramadan, magai nengka iyaro uleng Ramalangnge malebbi, lebbi malebbi dibandingkan uleng-uleng laingnge. Para ulama mengatakan nassabari iyanaritu engkai akorangnge nonno ri uleng Ramalang. Itulah sebabnya bulan Ramadan itu menjadi mulia. Magatosi pale eppa uleng iya nateppue akorangnge, "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum." Tellu makkajijireng, bulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah siba Muharram. Kemudian engka siddi uleng, iyanaritu uleng Rajab. Napakalebbi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maka de panritata Ibnu Asyur dalam tafsirnya, kitab Tahrir wa Tanwir, iyaro riolo orang Arab zaman dahulu atau orang-orang terdahulu banyak melakukan peperangan, tidak mengenal waktu, tidak mengenal tempat. Sehingga napanonno parentai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tania mappamula Nabi Muhammad, tapi sejak Nabi Ibrahim alaihissalam. Makkeda iye eppa uleng malebbi. Alebbirenna iye ulengnge mapparente Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak boleh ada yang berperang. Harus ada kedamaian minimal 4 bulan ini. Bukan berarti bahwasanya saliwenna iye ulengnge weddingngi mammusu tauwe. De, akan tetapi nassabari riolo turi mammusu tauwe, sehingga engka jolo parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala secara berproses, makkeda iye jolo ulengnge de nawedding mammusu tongeng tau. Makanya ulama mengatakan makna al-haram anna ta'ata fiha aktsaru thawaba wa anna al-ma'siyata fiha asyaddu iqaba. Yalekki motivasi okko fanritata bahwasanya makna al-hurum, makna mulia itu, narekko makkebbuaki siddi ketaatan lokko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napetalleppi-leppi i appalatta Puangnge. Nalekki motivasi. Narekko makkebbuaki siddi atassalang, langgar i perintahna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napalleppi-leppi totu dosata. Makkoro-makkoro matu sehingga kita terbiasa dengan kedamaian, hilang dari peperangan. Ternyata narekko yitai kurang lebih di Timur Tengah, yang ada di Palestina, Israel, Lebanon, Yaman, dan lain sebagainya, sampai saat ini fakta mengatakan memang masih selalu berperang, turi mammusu. Makanya aja taherang, orang-orang Timur Tengah itu lebih hebat perangnya dibandingkan orang-orang Barat. Cuma kalah senjata mi. Pengalamannya berperang itu lebih hebat dibanding orang-orang Barat. Buktinya, runtu'i tauwe terowongan malampe di bawah rumah sakit Indonesia yang dibuat di Gaza. Onro hebatna orang Timur Tengah, orang Arab itu berperang, sehingga makkebbuai terowongan malampe. Cuma kalah senjata mi. Sining ata malebbina Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala yang ke hadire. Maka engka tu uleng napakalebbi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan berarti bahwasanya iyaro saliwenna uleng malebbi e uleng maja, de. Uleng makessing maneng, cuma engkami yase alebbirenna. Makanya, makkedai fanritata, taliseri ampe kedo madeceng, amala makessing, narekko meloki mancaji rupa tau malebbi, iyaro uleng-uleng malebbi e. Nasaba namo mani hatu yalekki uleng malebbi, yalengngi wettu malebbi, yalekki onroang malebbi, tapi de tapakkaguna madecengngi, pada-pada moiha de to malebbi. Inna afdalal awqati wal biqa yushabbihu afdalan nas. Iyatu alebbirenna onroangnge nennia wettue de naberhubungan iyaregga de gaga pengarunna sibawa siddi rupa tau. Akkatana idi mani bawang nonroi. Narekko meloki pakalebbi toi aleta, makkasiwiyakki okkoro uleng-uleng haram e, bulan-bulan mulia. Nasaba aga gunana nalekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala wettu onroang malebbi narekko de le fakkeguna madeceng? Nalekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala onroang malebbi, Masjidil Haram. Ekka cicekki massempajang okko Masjidil Haram, di dalam hadis Rasulullah, itu pahalanya wekka 100-ki sebbu massempajang ri masigi-masigi biasae. Di Masjid Nabawi 1000 kali lebih baik cicemmi massempajang okko masigi'na Nabitta ri tana Madinah, mappada narekko wekka 1000-ki massempajang okko masigi'ta. Di Masjidil Aqsa, wekka cicekki massempajang okkoro, mappada narekko wekka 500-ki massempajang okko masigi biasae. Narekko menre'ki ri tana marajae baja sangadie, na de tapakkegunai untuk makkasiwiyang okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko nalemmoki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala awatangeng adisingeng, na de tollo massempajang okko Masjidil Haram, monromi bawang hoteletta, de gato tu guna-gunata. De to tu malebbi, nasaba magai, de le fakkegunai iro wettu malebbi e nalekki Puangnge, onroang malebbi e nalekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mappada moi tu iye ulengnge bulan Muharram, narekko de tafakkegunai madeceng, ai pada-pada moi sibawa uleng mabiasa. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kihadire. Ahabbul biladi ilallah masajiduha. Wa abghadul biladi ilallah aswaquha. Engka haddese'na Nabitta, biasa ro kapang urampeangekki makkeda, onroang kaminang malebbi napoji Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala iyanaritu masigi-masigi'na. Nennia onroang kaminang nacacca Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala iyanaritu fasa-fasa'na. Engka gamma pappasa okkoe tappa melo macai, jolo tengkalingai penjelasanna panritata Imamuna An-Nawawi dalam menjelaskan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkeda panritata Imamuna An-Nawawi, magai iyaro masigi'e napoji Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, li'annaha buyutu ta'ah wa asasuha taqwa. Nasaba iyaro masigi'e onroanna na tauwe makkasiwiang lokko Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tite gare okko masigi'e, umumnya maega tu tita tau massempajang, mangaji, mello doang, massidekka dan lain sebagainya. Umumnya, umumnya. Magatosi pale magai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala nacacca pasa-pasae. Nassabari engka sifa-sifa'na rufa tau okkoro. Tania pasa'na nacacca Puangnge, tapi sifa'na rufa tauwe. Maceko-cekoe, riba, makkasolangnge, dan lain sebagainya. Narekko tefigau iro agagae, okkoni tu nacacca Puangnge. Tania sebenarna pasa'na nacacca Puangnge. Tania sebenarna masigi napoji Puangnge, tapi nassabari iyaro eliseri masigi'e sibawa sifa-sifa makessing napoji Puangnge. Tapi narekko taliseri masigi'e sifa-sifa maja, maka nacacca matotu aga Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sifa'ta. Makkotoro okko pasae. Namo'tu nasengngi haddese'e maja, tapi akkatana iyanaritu sifa-sifa'na rufa tauwe. Narekko eliseri idi lokkoki pasae, maringerraki okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'to maceko-ceko, de' le kurangi timbangengnge, malempuki, maka napojiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadere. Maka iyaro masigi-masigitta tajagai, mammagi-magi, de'gaga sifa-sifa ceko-ceko muttama ilaleng, iyare'ga mappada yakkebbua okko e saliweng ri onroang laingnge, untuk mammagi-magi de' tololongeng cai'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sining ata malebbina Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala iyengki hadere. Insya Allah, kurang lebih 9 atau 10 hari ke depan, kita berpindah bulan yang namanya Safar. Bulan Safar. Engka kebiasaanna to Ara'e, narekko muttamai uleng Safarang, iyanaritu nasalai bolana. Nasaba nayakini, natepperi riolo makkada, narekko monroka bolaku ri uleng Safarang, maka mancaji to macilakaka. Makanya Safar itu berasal dari kata sifrun, kosong, nolo. Engka mopa satu dua, bahkan mungkin keyakinan-keyakinan seperti ini engka lettu okko kampotta. Carana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mammagi-magi iro to sellengnge, iyare'ga umma'na de'na mateppe lokko ri agaga makkoe, napassui haddese'na Nabitta makkada, "La adwa wala tirata wala hamata wala safar. Fafirru minal majdzum kama tafirru minal asad." Nasengnge Nabitta, de'gaga tellae adwa. Adwa itu engka siddi penyaki, de'na mungkin nalette narekko de'gaga saba'na. Pasti ada proses sehingga nakennaki lasae. Iyare'ga nassabari izinnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomor dua, wala tirota. De'gaga tellae tiro. Tiro itu iro tau rioloe nayakini makkada, narekko massui bolana na engka dongi luttu sebelah kananna, percaya dia akan membawa keberuntungan. Akan tetapi narekko iro dongi e sebelah abio'na, maka dia yakini Macilakaka matti. Makkeda Nabitta, "De'gaga hubunganna iyaro." Wala hammata, termasuk nasengnge Nabitta, biasa engka tau mengkalinga oni-oni burung hantu. Sehingga ketika mendengar burung hantu, dia meyakini bahwasanya, "Ai, nakennaka baja acilakang." Engka kapang tau mate? Belum tentu. Padahal iyaro tau mate de'gaga pettunna, turi engka. Wala Safar, termasuk bulan Safar yang diyakini orang-orang terdahulu makkeda bulan yang membawa sial. Nasaba magai, sininna ulengnge makanja, cuma engkami malebbi. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga makkeda Nabitta, "Fafirru minal majzum kama tafirru minal asad." Magaje narekko mitaki ri tengngana lalengnge siddi olokolo melo toaki, maka kita hindari hal yang seperti itu. Aja tosi meloki bunuh diri, tissenni makkeda engka penyakit yolota, narekko manreka aga-aga makkue, menre kolesterolku, menre tekanakku, menre gollaku. Makkeda, "Saya pasrah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Makanya makkedai Puangnge, "Ya ayuhan nas, kulu mimma fil ardi halalan thayyiba." Sininna rupa tauwe, tania tu bawang agaga hallala ele suruki manre, akan tetapi yang thayyib. Hallala nania makessing. Iya tellae makessing, belum tentu makessing untuk iya, makessing untuk idi. Belum tentu. Wedding jaji makessing idi, tapi de'na makessing okko iya. Nasaba beda-bedai watakkalena tauwe matteri anre. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya magai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam menikah dengan Khadijah itu bulan Safar. Termasuk napabbottingngi anakna Fatimah siba Ali bin Abi Thalib itu bulan Safar. Melo ibuktikangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda sininna ulengnge makanja, cuma engkami malebbi. Ya kan? Sininna ulengnge makanja, tidak ada yang membawa sial. Idi mi nafolei. Biasa kita kenal uleng cipi di tanah Bugis, okko onrotta. Mage nengka uleng cipi, macika-cika wettue, kan idi to Ogi e, biasa narekko makkebbuaki siddi hajja, maetta napale fikkiriki. De'fa mattala undangenna, le cata asenna, mappasang catering, mappasang onroang, tenda-tenda dan lain sebagainya. Sehingga butuh waktu yang panjang, minimal 2 atau 3 bulan. Sehingga narekko antara Syawaleng sibawa Zulhijjah, biasaki makkeda uleng cipi. Tapi bukan berarti makkeda uleng cipi, yatteyakki maffigau. Idi meni bawang nafolei. Narekko tullei figau'i iro hajjatta ri ulengnge, makessing, maka silahkan. De'na wedding eyakini makkeda engka siddi wettu maja. Makanya Allah mengatakan, "Ma asaba min hasanatin faminallah, wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik, wa arsalnaka linnasi rasula, wa kafa billahi syahida." Narekko engka poleiki aga-aga makessing, yakin dan percaya itu dari Allah. Tapi narekko nafoleiki anu maja, maka itu dari diri kita sendiri. Ajaki nengka patassalangngi siddi rupa tau, yarega tau laing. Sining ata malebbina Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala yang kihadiri. Maka dari penjelasan denre, weddikki mala agguruang ri makkedana iyaro sininna sewwa-sewwae napancaji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makessing. Rosi. Moro dua, engkami uleng iyaregga wettu napakalebbi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misalnya juga waktu-waktu salat, kapan berzakat itu lebih baik, kapan bersedekah lebih baik. Nah, de'gaga tu makkeda kapan sedekah itu tidak baik, makanja maneng. Cuma ada yang waktu tidak baik, tidak pas. Mappada motoi bajajue, kira-kira. Makanja maneng tu bajajutta, narekko maja'ni bajajutta biasa yalani falulu. Cuma engkami bajaju, sikanangang iyare'ga cocok le pake lokko masigi'e. Engka bajaju cocok le pake lokko fasae, engka bajaju cocok le pake okko assikolangnge, okko kantoro'e, dan lain sebagainya. Nah, ini cuma masalah cocok atau tidak cocok. Bukan masalah apakah baju ini maja atau tidak baik. Sining ata malebbina Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, maka narekko muttamaki wettu-wettu mappakkoe, parellu tu engka siddi saba-saba untuk tingkatkangngi sumangetta makkasiwiang lokko Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maega saba-saba wedding tingkatkangngi sumangetta lokko Puangnge, akan tetapi engka biasa nallufai tauwe. Aga iyaro? Iyanaritu punnaki sibawang iyare'ga sahaba makessing. Nasaba sisalo tu tauwe punna sisseng makessing, sisala narekko de' yappunnai sisseng makessing. Wale akkalebarakeng, narekko mitaki iklan okko televisie, iyare'ga okko Facebook e, okko HP. De' tu nacicemmi, iyare'ga wekka dua mupa. Narekko melo'mi pasissengngi produkna makkeda, "Ini adalah Rinso, ini adalah Pepsodent," kan paling banyak itu lima kali dia tampil. Tapi ternyata puluhan kali dia tampil di Facebook, di televisi. Tujuannya apa? Meloki napengaruhi, meloki nahipnotis. Makkoro narekko punnaki sibawang, termasuk pasangan, termasuk sahabat pokoknya, yang betul-betul sering beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, na engkaki idi makuttu, engkaki seddi tersinggung, makkeda, "Bae, manengka ero sahabatku rajin massempajang, manengka ero sahabatku rajin mengaji, masa saya sebagai sahabatnya tidak rajin?" Kan termotivasiki sedding, masiriki sedding, narekko de' to pappada-pada iro sahabatta. Sining ata malebbina Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala yang kihadiri. Ilalang akorang malebbina Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, makna sahabat itu banyak. Bahkan tau kafere'e lepodang okko Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala makkeda, "Iyaro Nabi Muhammad sahabatmu." Buktinya, "Wa ma sahibukum bimajnun." Iyatu sahabatmu tellae Muhammad, tania tau jangeng. Ternyata iyaro bahasa Arab e narekko le terjemahkangngi okko bahasa Indonesia e, kadang tidak pas, kadang tidak cocok. Makanya bahasa sahabat ilalenna bahasa Malajue, bahasa Indonesia e, itu sempit sekali maknanya dibandingkan bahasa Arab, kurang lebih engka 13 bahasa sahabat ilalenna Al-Quran. Ada yang dinamakan waliyun, ada yang disebut sodikun, ada syafikun, ada rofikun, ada bitonah, ada walijah, ada korin, dan lain sebagainya. Jadi, mani kayak kita pitte sahabat. Tapi tausahakangngi sappaki sahabat makessingnge, mora maccioki makessing. Begitu pula, aja tosi idi meloki sappa sahabat makessing, na idi de'ga sumangetta untuk makessing. Makalasiki asenna itu. Masa sahabatta makessing idi de' to maccio makessing. Tauwi mi bawang melo pengaruhiki makanja, idi de' nengka tapengaruhi tauwe untuk madeceng. Salah satu contohnya, kita cari sahabat yang sodikun. Famalana min syafi'ina wala sodikin hamim. Sappaki sahabat iya malempu'e. Akkatana malempu, narekko engka atassalatta, nakobbi-kobbiki, naparengerrangiki. Nasaba engka tu sahabat, engka tau, napojimi tu narekko tassalaki, micawa-cawami bawang. Mereka biarkan kita untuk jatuh dalam kesalahan. Santai-santai. Aja tasappa sahabat makkue. Tapi kita cari sahabat, iya biasanna teggo-teggoki, iyare'ga paringerrangiki. Tapi sappa tokki sahabat, nasengnge tau Ara'e kan, "Qul lau kana murron." Katakanlah walaupun itu pahit. Wedding to lepannessa iye ada-adae ri makkedana, Bukan berarti sininna ada-adae wedding le pallempureng tauwe riolona, bahkan di depan orang banyak. Nasaba biasa idi fakkeguna iye peribahasae, biasaki melo fakissiri i tauwe. Tongessa makkeda salai iro tauwe, cuma carata juga harus baik. Misalna, engka sahabatta iyare'ga tau laing makalele kedo-kedona. Ajaki okko yolona tau ega podangngi makkeda salako. Namo manessa salah. Usahakan kita dekati orang itu. Kita berdua bicara empat mata. Makkeda engka ji denre wengkalinga nangnge, salah bacako misalnya. Salah kedoko misalnya. Male agaganna tauwe. Ya. Ajaki tappa okko yolona to ega podangngi, apalagi yakkada-kadai okko Facebook e, de na cocok. Namo manessa tauwe salah. Walaupun orang lain sudah tahu bahwasanya orang itu salah, tapi aja tosi idi pannessai. Tasengngi aleta makkeda, makkedai peribahasana tauwe, "Qul lau kana murron." Katakanlah walaupun itu pahit. Ai, de nakkoro carana efego iye bahasae. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahabat juga maknanya itu di dalam Al-Quran itu adalah istri, pasangan, atau suami. Wedding jaji heraki makkeda magi nengke sahabat diterjemahkan di dalam Al-Quran itu sebagai pasangan. Dalam Quran surah Abasa. "Yauma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani." Engka koro bahasana, "Wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani." Ternyata inilah yang membedakan, nasengngi fanritata, keluarga-keluarga, kondisi keluarga, narekko meloki mitai macam-macam keluarga yang ada di dalam Al-Quran. Ite gare keluargana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de nengka nafakkegunai bahasana akorangnge okko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kata sahabat atau imro'ah, tapi napakai dengan kata zaujun atau azwajun, "Qul li azwajika." Akatana narekko bahasa zauj, bahasa pasangan makkue, maka itu harmonis rumah tangganya. Yang paling engka masalah cedde-cedde mi. Makanya itu disebut dengan zaujun. Ada juga bahasa imro'ah, pasangan to iro. Makanya, "Daraballahu mathalan lilladzina amanu imra'ata Nuhi wa imra'ata Lut," de nasicocok tu. "Wa daraballahu mathalan lilladzina amanu imra'ata Fir'aun," de nasicocok. Aga de nasicocok? Keluargana Nabi Lut sibawa keluargana Nabi Nuh, de nasicocok sibawa bainena Nabi Lut. Siddi selleng, siddi kafir. Fir'aun. Iro Fir'aun kafir kepada Allah, tapi bainena Asia mateppe lokko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sehingga bahasanya adalah imro'ah. Engka to kata sohib. Sohib itu, ai, maladde'ni lasanna iya gage. Makanya kenapa di cappa'na atuo tongetta ri lino matti, esso kiama, itu bahasa surah Abasa itu mengatakan, "Yauma yafirrul mar'u min akhi," itu menggambarkan hari kiamat. "Wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani." De'na tasappai baineta, aleta mani bawang tapikkiriki di hari kiamat itu seperti itu. Sehingga hubungetta lokko keluargata itu bentuknya bukan zaujun, tidak harmonis lagi akkattana, de iye ngerrangi, aleta mani bawang tengngerang. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga akkattana iya lo rampiangekki masalah bahasana akorangnge, iyanaritu makkada, iyatu narekko bacaki terjemahan akorang untuk memahami isi daripada Al-Quran itu de nagenna, tidak cukup. Parelluki bukka penjelasanna fanritata okko kitab tafsir e. Itu tidak cukup. Makanya kadang ada terjemahan itu tidak pas. Tapi sudah cukup untuk orang-orang Indonesia. Sining ata malebbina Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala engki hadere. Iya aga lo rampiangekki, massappaki sahaba, mammagi-magi tapakkegunai, sehingga tattambai sumangetta di bulan-bulan mulia. Termasuk wija-wijatta. Taita gere wija-wijatta. Anak-anak umur sekira-kira di 7 sampai 10 tahun pertamanya. Itu biasanna itu maladde tu nengkalinga ada-adanna indo ambo'na. Tapi kalau dia masuk di tahun kedua, 10 tahun kedua, maladde tu nengkalinga ada-adanna gurunna. Biasa tu narekko engka anakta SD, kelas 5 ni, kelas 6 ni, namo pekko carata paggurui, turi makkeda to, "Ai, nabilang guruku begini, salaki kita naseng aya. Nabilang guruku begini." Sebab maladde i marengkalinga okko tomatoanna, okko gurunna. Taniana okko tomatoanna, de'na maladde marengkalinga. Anak-anak si kira-kira di tahun ketiga, maladde tu nengkalinga ada-adanna sibawanna. Wah, nabilang temanku begini. Narekko yolli i lokko kape, narekko yolli i lokko jokka-jokka, maladde nengkalinga sibawa. Di umur selanjutnya, maladde i marengkalinga okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga akkattana iya gagae, narekko engka nasehatta idi tomatoae, na iyaro umuru'na anakta muttamani sikira-kira kelas-kelas 3 SMP, yarega SMA, yarega makkuliah. Aja na idi langsung pengajari, tapi titip pesan itu sama temannya, titip pesan itu sama sahabat dekatnya. Makkada podangngi gere yanu cedde, makkada aja na maladde ma-HP narekko tengnga benni. Contoi. Nasaba narekko idi podangngi di umur-umur segitu, maka de'na maladde nengkalinga. Narekko umur-umur SD, SMP, kan biasanya pabbittoreng okko gurunna. Nah, titip pesan itu kepada gurunya. Jangan langsung kita kasih tahu. Sining ata malebbina Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala yang kehadirin. Maka Abu Darda juga mengatakan, "Inni la ad'u sab'ina min rajulin fi ikhwani min sujudi, asammihim bi asma'ihim wahid ba'da wahid." Iya naseng Abu Darda, narekko mello doangnga okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu wello doangeng sibawakku wekka 70. Wello doangeng sibawakku 70 tau. Satu kali saya berdoa. Pakkutanana, biasani ga idi mello doangeng madecengngi bali bolata, yarega sibawatta, yarega sahabatta? Biasani. Narekko de'pa, tapabbiasai. Aja nabawang aleta tello doangeng, tapi tello doangengngi madeceng. Tania maja, bali bolata yarega tolengnge. Nasaba iro parello doangetta madeceng lokko tolengnge, sebenarnya itu kembali sama kita. Dan pentingnya iyanaritu le teppui asenna tassidi-sidi, nasengnge Abu Darda, asammihim bi asma'ihim wahidan ba'da wahid. Makanya kalau kita doakan anak, doakan orang lain, doakan orang tua, teppui asenna. Barakka'na maega dibandingkan makkeda, "Eh Puang, alengngi kasi wija-wijakku kesuksesan." Teppui asenna. Sebut namanya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala di akhir-akhir bulan Muharram ini engkaki napakalebbi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nassabari ampe kedokta. Dan kita dihindari oleh keyakinan-keyakinan bahwasanya ada keyakinan maja iyaro wettue dan lain sebagainya. Wedding jaji tomatoatta riolo makkeda, maja itu agagae, itu karena ada sebabnya. Engkami tu saba'na. Bukan karena hanya berdasarkan keyakinan saja. Nasaba iya tu agama sellengnge maladde senna naleng onroang tellae akal sehat. Misalnya, magai riolo natteakki tomatoatta tudangi angkeluangnge. Kan makkadami bawang pemmali, tidak ada penjelasan. Padahal sebenarnya alasannya iyanaritu mora de'na bettu iyaro angkeluangnge. Mala ko siongkoso narekko mabbettui, de'na manyameng tinroi. Pasti ada sebabnya. Jadi pammali itu bukan karena atas dasar keyakinan saja, pasti engka saba'na. Dan itu melalui akal sehat. Narekko de'gaga nassabari akal sehat, maka itulah yang perlu dihindari. Mammagi-magi Allah Subhanahu wa Ta'ala napabelaiki pole ri keyakinan-keyakinan bahwasanya ada waktu-waktu atau tempat-tempat yang sial. Nasaba acilakangnge sebenarnya idi mitu napole. Nennia mammagi-magi, narekko engka sahabatta itu mampu memberikan kita motivasi senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, khususnya di penghujung bulan Muharram ini. Demikian yang saya sampaikan, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.